Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. De travayer lasante parmi sa nef nouvo ka pozitif COVID-19. Bokou motoris in trouv zot dan problenm avek linondasyon ki'n annan lo semen Pointe Larue apre gro lapli. Sesel ek Moris i siny de lakor bilateral pandan dezyenm zour vizit deta Prezidan Ramkalawan Moris, lakor dan domenn sekirite e lalit kont krim e lot dan domenn lenformasyon ek kominikasyon. De travayer lasante i parmi sa nef nouvo ka COVID-19 ki'n ganny detekte. Dan en kominike, Minister Lasante in dir ki sa de travayer lasante ki'n atrap sa viris ti pe travay dan fasilite karantenn e ki zot aprezan dan sant izolasyon. Sa set lezot i bann etranze, sis ladan ti deza dan karantenn e zot in teste pozitif letan zot ti pe fer tes pour zot sorti. E lot etranze ti ariv dan pei Sanmdi e ti ganny transfer direkteman dan karantenn apre ki ti teste pozitif kot erport. Minister Lasante i dir ki zot tou zot pa pe montre sentonm e zot dan sant izolasyon. Zofisye lasante pe fer contact tracing avek sa nef nouvo ka, i fer ki aprezan i annan 17 ka aktif COVID-19 dan pei. Ziska prezan, Minister Lasante in anrezistre 183 ka COVID-19. Minister Lasante in fer remarke dan son kominike ki sa bann travayer i met zot a risk pour tret bann ki'n enfekte, sa se bann travayer lasante. I dir ki dan son plan nasyonal pour prevansyon kont COVID-19, plis ki 68% bann travayer lasante in ganny lantrennman lo fason pour anpes zot ganny enfekte. E la, avek sa bann nouvo ka, Minister Lasante pe ankor demann manm piblik pour pran prekosyon e swiv byen bann gid ki'n donnen, parey met mask, pa al dan bann landrwa kot i annan en ta dimoun e pour lav lanmen pli souvan. Demen, le 1 Desanm, i Lazournen Enternasyonal pour SIDA, Solidarite Global, Responsabilite Partaze, i tenm pour sa lannen. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in dir dan son mesaz pour komemor sa lazournen ki lanfaz i bezwen ganny mete lo plis eliminasyon stigma e diskriminasyon, bezwen pour dimoun vin o sant bann aktivite. Minis Vidot i dir ki i annan nesesite pour donn plis latansyon a sa group dimoun ki pli vilnerab, sa i bann ki'n ganny enfekte avek VIH e ki annan SIDA e ki pli a risk avek bann maladi asosye avek COVID-19. In osi fer resorti ki Minister Lasante pe travay an partenarya avek bann lorganizasyon gouvernmantal e non gouvernmantal pour amelyor lentervansyon dan kominote lo bann servis VIH dan bann linisyativ e repons lasante e pour asire ki reste lo sa bon larout. Minis Vidot in dir ki nou tou nou bezwen konn nou stati e sa i ava asire ki si en dimoun i enfekte, i ava annan akse pour tretman, swen e lezot servis sipor. HASO lo son kote in envit tou dimoun pour mazin lo diferan fason pour amelyor lavi bann ki pe viv avek VIH SIDA. Dan son kominike, Chairman HASO, Justin Freminot, in dir ki se an eksplwatan sa potansyel ki nou kapab travay kont bann lalwa ki ankouraz stigma, diskriminasyon e kriminalizasyon ki anpes legalite ant bann seks e akse avek bann repons baze lo drwa imen. Lotorite Meteorolozi pe demann dimoun pour pran prekosyon ekstra la ki nou'n fini antre dan sezon lapli oubyen van nor, van norwa plito, kot i annan bokou lapli. In dir lapli ki'n tonbe depi yer i normal, me apremidi bokou motoris ti vwar zot dan bokou problenm, sirtou dan zanmirant erport. Ti tre difisil pour transpor sirkile apremidi dan zanmirant kot erport. Apre ki delo ti'n monte lo semen, apre ki dan 3 er lapli ti'n entansifye. Lakantite delo ki ti annan lo semen ti fer li difisil pour drayver kapab zize kote ki semen i fini, pour evite ki zot al tonm dan rigol. Sa in osi en problenm pour pyeton ki'n tonbe. Zis swiv sa. Sitiyasyon Petit Paris ti osi parey, kouran delo ti'n anvair semen. Lo lanmer, Mahé ti'n kouver anba gro mas nyaz nwanr. En dimoun ki ti'n al lapes in anvoy nou sa bann zimaz ki i ti tire an deor Sainte Anne, sa ti ver 3 zer. E dan 3 zer apremidi, Lotorite Meteorolozi ti pibliy en alert pour averti ki annan move tan, osi byen ki zekler e loraz, e posibilite ki sa kondisyon letan i ale ziska minwi tanto. Me ver 5 er apremidi, in dir ki bann mas nyaz ti pe konmans kase e ki pe annan en pti amelyorasyon dan letan. Lotorite Meteorolozi pe toudmenm demann dimoun pour pran prekosyon ekstra la ki nou'n fini antre dan sezon lapli oubyen van nor, kot i annan bokou lapli. Sa i dir kapab annan linondasyon dan bann rezyon lakot e osi move vizibilite, sirtou dan rezyon montanny. Dezyenm zour vizit deta Prezidan Wavel Ramkalawan Moris i marke par sinyatir de lakor korperasyon ant Moris ek Sesel. Premye lakor i dan domenn sekirite e lalit kont kriminalite e dezyenm lakor i lo lenformasyon ek kominikasyon. Lakor ti sinyen par Minis responsab pour Zafer Etranzer Sesel, Sylvestra Degonne, ek reprezantan gouvernman morisyen. Sinyatir lakor ti deroul dan prezans Prezidan Ramkalawan ek Premye Minis Pravind Jugnauth. Korperasyon ant Sesel ek Moris in ganny dekrir konman enn ki napa limit. Se Prezidan Ramkalawan e Premye Minis Jugnauth ki'n fer sa remark pandan dezyenm zour vizit deta Prezidan Ramkalawan Moris. Ozordi, le de pei in siny de lakor. Premye lakor i lo sekirite e lalit kont kriminalite, i fer provizyon pour lapolis Sesel ek Moris esanz lenformasyon e ranforsi zot kapasite. Sesel ek Moris pou osi kolabor dan domenn teknolozi e kominikasyon. Sa lakor pou permet le de pei partaz leksperyans e resours imen dan sa domenn. Sinyatir lakor ti swiv par en deklarasyon le de dirizan. Premye Minis Jugnauth in felisit Sesel pour bon deroulman eleksyon e transfer pouvwar ki'n deroul dan lape. I met lanfaz lo diferan lentere e defi komen ki sa de zil pe fer fas avek e nesesite pour Moris ek Sesel travay plis etrwatman avek kanmarad. The President and I discussed the manner in which our two countries address the COVID-19 pandemic. We highlighted the bold and difficult measures taken to contain the virus. We considered the challenges which the outbreak of the COVID-19 pandemic has urged in for small and vulnerable islands like ours. We acknowledged that the pandemic has forced countries all over the world to review their national strategies and priorities. Dan son deklarasyon, Prezidan Ramkalawan in met lanfaz lo valer komen ki Sesel ek Moris i partaze. In osi garanti Moris sipor Sesel o nivo enternasyonal. We will indeed, as promised through our talks, support the cause of Mauritius in claiming Diego Garcia as part of your territory, in supporting Mauritius in its bid at the UN to become a member of the Security Council. We will also support the bid of Mauritius at the AU, where you are presenting two commissioners, two persons to stand as commissioners. And be it at the African Union level, at SADC, or in the Commonwealth, and also at the UN, our two countries have definitely made this pledge that we will stand by each other and we will present a common front when addressing the various issues. Prezidan Ramkalawan i termin son vizit deta Moris demen. Prezidan Ramkalawan in osi rankontre Premye Minis Morisyen Pravind Jugnauth, Port Louis, kot Government House. Apre sa, Prezidan Ramkalawan ek son delegasyon ti zwenn Premye Minis avek lezot o zofisye gouvernman Morisyen pour plis diskisyon dan plizyer domenn kot le de pei kapab annan plis korperasyon. E yer, apre ki ti'n ariv Moris pour sa vizit deta, Prezidan Ramkalawan ansanm avek son madanm Linda ti al State House, Le Réduit, pour rankontre Prezidan Morisyen Prithviraj Singh Roopun. Apre zot kozri, Msye Ramkalawan ti siny liv viziter. E Madanm Ramkalawan in vizit Mize Nasyonal Port Louis, i ti akonpannyen par Minis Morisyen pour Gender Equality ek Lafanmir, Madanm Kalpana Devi Koonjoo-Shah. Pli boner, zot ti zwenn pour en tetatet kot zot ti osi fer en lesanz kado. Lakey tradisyonnel pour Prezidan Ramkalawan avek son madanm ler zot ti ariv kot sit patrimwann mondyal Aapravasi Ghat, Port Louis. Sa i landrwa kot bann premye dimoun sorti Lenn ti arive depi bann lannen 1843. Prezidan Ramkalawan avek son delegasyon ti answit fer letour sa sit patrimwann kot anviron en demi milyon Endyen ti debark dan sa landrwa pour swa travay dan plantasyon kann Moris oubyen ganny transfer dan lezot pei parey Lostrali, Sid ek Les Lafrik oubyen dan Karaib. Medya Moris pe dir ki sa vizit in enn emosyonnel pour Prezidan Ramkalawan, vi ki son zanset ti parmi sa group Endyen ki ti debark dan sa landrwa an 1862, e Msye Ramkalawan ti depoz fler kot sa sit patrimwann mondyal. Zabitan La Digue in kapab met zot pwen devan konsernan proze nouvo lasose ki pe al konmanse boner lannen prosenn. Sa ti posib dan en rankont ki Lotorite Por an kolaborasyon avek Minister Transpor in fer resaman kot restoran Marmite, La Digue Island Lodge. Por La Digue ti konmans konstri an 1997 e fini an 1999. Avek letan, in annan plis bato ki servi sa fasilite e sa in fer ki landrwa in vin tro pti. An se moman, i annan bato kargo, bato pasaze e bato lapes ki deservi sa fasilite. Resaman, Minis pour Transpor, an kolaborasyon avek Lotorite Por Sesel, in prezant zot plan pour devlop sa landrwa e agrandi li dan en miting piblik ki ti fer kot restoran Marmite, La Digue Island Lodge, Anse Réunion. Sa proze sipoze ganny fer dan kat faz, pour annan konstriksyon lasose pour pasaze e kargo, fouy dan labe La Passe kot bato i koste pour fer li pli fon, e konstri en pli gran baraz ros ki mezir 45 met longer pour ede minimiz lakantite aksidan ki arive dan sa landrwa. Sef Egzekitif Lotorite Por, Ronnie Brutus, i dir ki sa nouvo fasilite i ava osi kapab pran plis bato. Sa proze i ekspekte konmanse lannen prosenn, boner lannen prosenn, si tou keksoz i mars dapre plan. Nou pou annan plis lespas pour met bato, pou annan plis lord dan basin. Apre, i pou konplemant en pe bann lezot aktivite ki pour le moman i annan limitasyon, parey bann boat charters. Bann partisipan, turnout mon war li vreman ankourazan. E i donn nou en bon lendikasyon lentere dimoun dan plan devlopman ki pe arive isi lo zot zil. Bann zabitan ki ti prezan in eksprim zot konsern lo lenpak ki sa proze pou annan lo lanvironnman dan sa landrwa. Serten dimoun ti an faver sa proze e osi i annan ki ti kont. Ou pa krwar avek vann Nor Wharf pou annan ankor keksoz ki pou dekal, pou erode sa grany, ki ou zisteman ou dir ou pa tro konnen ki lafors sa grany i annan? Letan sa barz i vin anmenn makadanm, i pran li almost half sa landrwa ki kot Cat Cocos i fer sa letour pour li antre deza. What will happen letan i annan Cat Rose, Cat Cocos, baraz pe vini? Dan milye basen, kot dan milye menm, kot son basin pe vin pli gran, pli profon, plis bato pou kapab sirkile, e pou annan bann plantoun pour plis bann bato lwazir. Annefe, ler ou gete, i annan keksoz ki pozitiv, akoz La Digue i ekspekte ki pou annan plis dimoun, pou annan plis viziter, e Digwa i bezwen plis landrwa pour zot met zot bato. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, i dir ki bann pwen ki'n leve pandan sa meeting pou ganny konsidere avan ki plan i finalize. SPA toultan i fer bann meeting, i rod bann pwennvi tou dimoun, e si i annan okenn keksoz ki mal, ouswa devret aranze avek sa design por, la i sa sans pour bann Digwa zot menm vin devan. Apre zot, zot annan bann knowledge spesyal akoz zot viv la, e plipar nou bann teknisyen i viv dan bann lot zil ouswa Mahé, e alor fodre annan sa input pour tou bann Digwa. Premye faz sa proze, kot zot pou konstri lasose, pou konmanse boner lannen prosen. Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, in dir ki i pa pe anmenn tro gran sanzman dan Departman Lazenes, me plito met plis lanfaz lo sirvey pli byen bann polisi e anmenn en pe plis kominikasyon ant bann diferan partner sa departman. Minis Zialor in dir sa apre ki in zwenn e diskit avek bann travayer Departman Lazenes ek Spor. Sa ti pandan son vizit familyarizasyon ki in fer laba bomaten. Departman li, i gard lalwa, i regard polisi, i regard plan pei lazenes pour sa, parey la nou pe al fer pour sa prosen 5 an, ki deza la i annan, e nou bezwen donn zot sipor pour fer sir ki dan lepase petet kekfwa zot pa'n tro byen ganny ekoute, ouswa sa armonizasyon ant bann lazans, bann konsey ki enplimante, apre departman, kot li regilarize, kot i facilitate, petet sa i annan en pti pe malantandi, kot nou bezwen prezan pe fer sa en pti pe pli smooth, kot nou kapab, letan i annan bann rekomandasyon, akoz zot ki anmas lenformasyon, ki rekomandasyon, kot nou bezwen regarde ki mannyer striktir an plas pour fer sir ki sa bann rekomandasyon i ganny atrape e i ganny fer kot keksoz, letan keksoz pa pe marse, i bezwen ganny fer diferan. Letan keksoz i marse, i bezwen kontinyen met zefor ladan. Sa ki departman pe demande, ki nou pou donn zot sipor total pour zot kapab fer. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, pou dan Lasanble Nasyonal demen pour reponn plizyer kestyon ki annan pour fer avek son minister. I osi annan kestyon pour Minis Lasante, Peggy Vidot, lo progranm travay pour demen e apredmen. I osi annan de proze de lwa. Premye i lamannman dan lalwa pour konfiske bann byen mal aki e lot i sispansyon 13yenm mwan saler e gratite lafen lannen. De mosyon i osi lo progranm travay. En delegasyon CEPS, groupman bann lorganizasyon sosyete sivil, in zwenn Speaker Lasanble, Roger Mancienne, e Depite Speaker Gervais Henrie pour eksplik rol enportan CEPS dan lasosyete. Dirize par Chairman Jude Fred, CEPS ti demann Lasanble pour konpran byen prozeksyon zot bidze anyel avan ki i ganny aprouve. En kominike Lasanble i dir ki sa rankont ti donn bann manm CEPS loportinite pour eksplik difikilte ki zot fer fas avek koman en lorganizasyon e pour fer bann manm Lasanble pli byen konpran zot plan lonterm, espesyalman la ki Sesel pe lit kont bann fleo sosyal. Biro Attorney Zeneral in retir ka kont Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon Nasyonal, TRNUC, swivan lenstriksyon avek gouvernman pour li pa fer lanket dan disparisyon de solda SPDF lo zil Assomption le 8 Oktob 2018, swivan demann zot fanmir. Sa zafer ti pas devan Lakour Siprenm bomaten. Vis Chairman TRNUC, Michael Green, i dir lefet ki Biro Attorney Zeneral ti'n met lobzeksyon e dir i i pou etabli en lakour pour fer lanket dan sa zafer, TRNUC ti deside pour pa kontinyen avek sa zafer, lefet ki sa lakour i ava servi sa lobzektif. I dir se biro Attorney Zeneral ki pou deside kan pou etabli sa lakour pour determinen ki'n arive avek Alberto Anta ek Rodney Payet. En court of inquiry i totalman endepandan avek nou. Nou napa nanryen pour fer avek. I annan son bann prosedir ki'n ganny etabli depi lontan avan. In deza annan plizyer court of inquiry Sesel. E sa i a mars parey, mon sipoze. Levidans a sorti. Tou sa ki konnen keksoz ki vini, i dir, dimoun a konnen ki ti arive. E si ti annan okenn keksoz ki pa ti normal ki'n arive, sa osi pou bezwen resorti. Nou bi prensipal se pour rod sa laverite osi pre ki nou kapab. Servi sa laverite pour nou sey anmenn rekonsilyasyon. Si napa laverite, pou napa rekonsilyasyon. Si napa rekonsilyasyon, pou napa linite nasyonal. Labank Absa in lans en nouvo aplikasyon telefonn ki son bann kliyan kapab servi pour fer zot bann tranzaksyon labank. Sa aplikasyon i apel Abi, ki en lentelizans artifisyel ki kapab konpran ou bann kestyon ki kliyan i demande e swiv lenstriksyon ki kliyan i donn li. Lansman sa laplikasyon in fer kot lotel Eden Bleu bomaten. Absa i apel Abi en digital banker oubyen an kreol en banker nimerik, kot en kliyan i kapab koz avek sa labank atraver WhatsApp 24 er lo 24 pour ganny lenformasyon lo son kont e osi fer nenport tranzaksyon ki i anvi. Amanda Bernstein i ansarz seksyon Marketing and Corporate Relations kot Absa e i dir ki Abi i senp pour servi. Ou kapab enterakte avek li, demann li ki ou balance, demann li fer en tranzaksyon pour ou, demann li pey ou bill. Ou kapab dir Abi, "Hello Abi, silvouple, pay my utility bill, pay PUC, pay Cable and Wireless," pey nenport dimoun, oubyen transfer larzan kot en dimoun. Si ou annan bann tranzaksyon ki ou fer ase regilyerman, ou kapab demann li fer sa tranzaksyon pour ou. Byen senp, fasilman through WhatsApp. Me ki diferans i annan ant Abi avek sa Absa app? Well, sa app i la, nou konnen nou app i annan biometric, e resaman nou'n azout kreol lo nou app, so nou app i vreman user friendly pour dimoun ki pe adopte bann digital apps e digital platforms. Selman Abi i ofer ou sa konvenyans osi, annan en diskisyon back and forth. Petet i pli fasil pour bann dimoun ki deza i abitye avek WhatsApp, ou zis demann en kestyon, ou pou ganny larepons e kapab swiv instructions. So, i annan sa added benefit e i donn dimoun opsyon lo kwa ki platform zot pli konfortab avek. E si ou demann Abi osi, par egzanp, montre mwan tou bann peyman ki mon'n gannyen dan dernyen 3 semenn, i ava montre ou bann peyman, konmsi i a filter sa lenformasyon pour ou deswit, e ou pou kapab vwar sa lenformasyon e fer li en pe pli konvenab pour dimoun. Pour lemoman, Abi i zis an Angle, me Madanm Bernstein in dir ki Absa i annan plan pour fer en versyon kreol osi pour son kliyan kapab servi. Nou annan en komitman pour roll out kreol lo laplizyer nou bann platform. I pran en pe letan pour nou ganny sa lasistans pour nou fer bann tradiksyon an kreol, e nou byen fyer ki nou'n kapab met kreol lo nou ATM. Sa i vreman ti en milestone pour nou. E la an Oktob, nou'n lans kreol lo nou app. So, avan dimoun i log in, si zot al anler lo menu, zot kapab set language preferences, swazir kreol, e ou a vwar ki ou app pou sanze totalman an kreol, tou bann servis pou an kreol. So, definitivman, nou annan en komitman pour nou ofer kreol plis. Mon napa en dat egzak pour dir ou kan Abi pou kapab fer konversasyon avek nou bann kliyan an kreol, me en komitman ki nou pe fer, nou pe fer bann travay behind the scenes pour fer sir ki nou pou ariv en pozisyon enn sa zour. Madanm Bernstein i ankouraz kliyan Absa pour vizit zot sit web pour ganny plis lenformasyon lo ki mannyer pour servi Abi e osi pour zot konnen ki sa platform ki servi atraver WhatsApp i enn ki an sekirite. I annan en link kot nou pou fer sir, nou pou verifye ki nou pe koz avek li menm li nou kliyan lo sa WhatsApp. E nou konnen WhatsApp osi deza i annan added security features lo la, e ou telefonn i annan son biometrics and such. So mon ankouraz zot vizit nou website, Ou a vwar ankor en pe plis lenformasyon, ou a vwar sa nimero telefonn osi pour ABI. E ou pou vwar osi bann QR code ki nou pou met lo nou bann advertisement la. Ou kapab scan sa QR code, i pou entrodwir ou avek ABI. E sa size i anmenn nou a lafen bilten, me avan kite, mon rapel ou bann pwen prensipal. De travayer lasante parmi sa nef nouvo ka pozitif COVID-19. Bokou motoris in trouv zot dan problenm avek linondasyon ki'n annan lo semen Pointe Larue apre gro lapli. Sesel ek Moris i siny de lakor bilateral pandan dezyenm zour vizit deta Prezidan Ramkalawan Moris, lakor dan domenn sekirite e lalit kont krim e lot dan domenn lenformasyon e kominikasyon. Mersi pour swiv e bonswar.